بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا خير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Jadi insyaallah subhanahu wa ta'ala waktu ini pengajian sing kita niyo tungod pa kasusuban atau kakukuyakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tu rendiha babaw sin gumi ini kaukan kakuyakan, kasuban na punad tukatan doon. Na inyan matarang kato taniyo in Rasul sallallahu alaihi wasallam di aksintuhan na to Rabbul Alamin magpasampay sin akamaniya diha babaw singgumi damik yan da isab in kita piya panjarisin Allah subhanahu wa ta'ala supaya makapagtag-ipon kaniya. Subangin Rasul, aun kaukan niya, aun kalasahan niya, riha gumini, diyan tumakakuha dahing haamoy in bunga niya papag-akama. Diyan tumakapuklas dahing dito hadukatan. Sabab, in Allah subhanahu wa ta'ala, biyabayta katutan niyo, Ida aradallahu bi'abdin khairan, faqihu fid din. Apabila in Allah subhanahu wa ta'ala magmaksud dimihil karayawan haipon niya, paingaton niya atau papaingaton niya tintungod papag-akama asupaya in mahinang niya kabuhi niya katantan wayron lupas bistahon katantan karayawan sintuhan na to Rabbul Alamin na inyad to magkakadayad tiwan sinamin subsin tao banguning kabayaan niya pag-akama atawa amun parkala sindun niya long ta mahinang lupas katanin paglugto niya ababaw singgumin. Sabi ito yung Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda siya inari niya hubbiba ilayya min dunyakum talas piyalasa ako sin Allah subhanahu wa ta'ala tawa piyaug ako doon ha dunya niyo tu parkala beta sin Rasul at-trib wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fis salah tu parkala kaysa nilong niya amuyin masuba kumag hamot-hamot maglana amin mahamot yaon magpahamot nalabi-labi na to da mga kausukan na subay kita amuin ng hamot-hamot bihan nung kita maba kumasinsod na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam labi-labi na tuod bang hapag punpunan sin kita bihan di mga adlaw Jumate on na uno-uno na jaring ha mga hikabutang ta dahil ha mga mahamot bihan supaya ini inapang daigtad to biya dumayro sa parasahan ni makahamot sina panghamot-hamot sin kita bihan. Sabi ng Rasul amad tuin ini katakihan niya, kasuban niya. Hikaruan niya an-nisa amunain pag-asawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang payroon hayan
in kaya kawinan niya miabot hang putagto ta sumagawa awak to siya nawapat kaya kapinan pasiyam inyad to nya hatungod sin ini katan di taman jari isab singuran ng Rasul sallallahu alaihi wasallam mabot habiatin taod niya in kato sambil paupat sadya in katubtuban niya tanda niya in mga kasahabatan nakasud pa agama Islam long tahatimpusin Rasul aun long taasawa nila miabot bihan sambil mga hangpo aun doon masuk hangpo na in sila diaksin Rasul sallallahu alaihi wasallam papiun na hadya upat dahil mga asawa nila ang pabutasan in nakapin bihan. Kaya sumagawa, in sila to, di nila ito bunsako ng kababaihan. Bangsaw pa mabutasan nila, di hilad nila kabuhianan. Bihan in mga ini sila, sampay pa adlaw ini bihad tura. Inhinang nila. At ini aming mga sila, mabaya sinamin matao din anak nila na bangsaw pa mainamin babae ang ba't di na makadihil anak na butasan nila bihan umasawa sila sin dugaing dahil sa magawaing niya on dihilan nila sin kakukunahan katan amun di nila pasaran may sababing mga anak niya bihan ito iipat sinamoy in bituanan niya yaon anak niya ito bihan namod tin sila bukod biya sindikato nabi alo paragbos mahinang ipagkuntara bihan bang aunin pagbutas bihan makala mo din katantan family runhan ada po ninyad turi magbutas hamarayaw biya day sabsin amuin paghambuok hamarayaw maghambuok hamarayaw bang magbutas na subere sa marayaw bihad to namin aturan sarasin agama Islam na inhikato niya lang niya waju'ilat qurratu aini fis salah sarta piaon sin Allah subhanahu wa ta'ala kako inamuin kakuyakan to lando dahil nakatan amunain sambahayang ang kanaing Rasul sallallahu alaihi wasallam amunain pamukuan adat sing kita sa singuran sing katan hinang na wala niya kaya butasan in mga sambahayang puas dahil hapardo sambahayang sunnat labi-labi na to udlong niya biyay ta doon haon long niya amunain sunnat al-fajr ini amunelong al-fajr min asyaddi sunan tauqidan in sambahayang fajar amin sunnat nakalando biyahan inamin kahugot sin hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam abok dahil mga sambahayang wala niya katinggalan sampay hadya siya naabot ini nawapat bihan wala niya katinggalan niya amuna in sunnat waktu bihan makauna ring simpajar sambahayang pajar kan nasambatan na si mga ulama intungod pa sambahayang ini long niya bangsa upama kabiyak sahad niya im magsasambahayang mag-imam yad tubat karna mahaba in ayat pagbasahon dumatong siya pa masjid nagsasambahayang na labi marayaw sumambahayang na siya sunnat duang karakaat amin long niya salah khafifa amin at iniyahaw po mga ayat basahon niya supaya makaabot siya amin pagjama ayat to bihan labi marayaw sumambahayang siya muna ilabi marayaw long ta amin wayron pa wakto na ron nakawalam si masjid supaya makasangdan ko sunnat amad to sabab biyabay ta doon haon long niya in amin sambahayang ini fajar sunnatul fajar pagyanon khairun minad dunya wa ma fiha labi marayaw dahil sin ini kakaya-kayaan halawm sin dunya ini iban sin halawm niya katantan labi rin sin dunya iban sin luon niya at niya amo adtuin tutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya rito hadlaw akhirat amon ang kanain Rasul sallallahu alaihi wasallam wala yadto kaya butasan niya sa lugay niya buhi amo na in rakatani qabla al-fajr hawayron pa in fajar
Damikyan in duang karakaat ubos sin duhur, in duang karakaat puasin maghrib, duang karakaat puasin isya, iban sin ini kaibanan pa rin ang mga sambahayang. Biya na sin upat rakaat puasin duhur, ini makaon na rin ang sambahayang duhur, upat rakaat. Iban sin upat rakaat makaon na rin sin Jumaat, iban upat rakaat puas sin Jumaat. At ini walong karakaat inaminhaon sambayang Jumaat. Aun upat makauna, iban aun upat makahuli. Bihan. Sumakawa inaming sambayang Jumaat sunnah, labi marayaw bukon namiin ubos kaw magsambahayang magtuimhi tunay. Subaylong nire mga makahiyal-hiyal pa kaubihan. Ha? Bihad to. Umusyan to ang pamusya itindog. Subay paon mahinang murukay. Nga labi na bang sa pamaahon doon pagkaon na kumaon na akaw mo na. Bihad. Sabab na mukbay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam la salata bihadatit ta'am. Wayron sambahayang may itong bangyaon na yung pagkaon. Subay ikaw kumaon na mo na. Sabmayta, malaraki namin sa bahayang mo yun. Tubang kau, sumambahayang na mo na. Mayta, labi-labi namang mo kakitaan ni namin biya mga kasusuwakan mo rin ang mga pagkaon. Pag mo takbir, matahalom sin panganal mo inamin kuanid to. Bang bukon isa-isa mo magkaon, mo naway natod na kapin kako. Sa iyong kung nagbabasa pati ha, naway nalupas. Naway do sadto. Nga subay amin wayron sa saw. Amod to yung biya mga kamaksuran niya to. Naman jari long niya hawak to sin Rasul nagkabtangan bihad to in kaunan si mga sahabat niya roon naglilibot kaniya doon sila bihan katan na pupunpun naglilingkod-lingkod na si Mambong in Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu an long niya sadaqta ya Rasulullah wa hubbiba ilayya min ad-dunya salas an-nadharu ila Rasulillah wa infaqu mali ala Rasulillah wa an yakuna ibnati tahta Rasulillah. Law sin Abu Bakar As-Siddiq bunnal law niya Rasulullah ingkabtangan mo to. At ini kay saksian ni Rasul sallallahu alaihi wasallam sing kakahinang bunnal niya imbita sin Rasul aun kasusuban niya to parkala amo na nasabuted. Nalawin sab sin Abu Bakar As-Siddiq bunnal ya Rasulullah. Mataning kabtangan mo yan to. Naman jarilong ni ako isab aun day sab long ni kasuban kuriha dunya turay sab. Long sin Abu Bakar As-Siddiq. Kaisa niya lang niya an-nadharu ila Rasulillah. Ila wajhi Rasulillah. Amin kasuban ko to long niya umatod pabayho sin daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kabaan niya kikita niya dyan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amod tuin Abu Bakar. So malasat niya tudlando a Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hikaruan niya long niya. Ikasuban ko tuod magnapa kasin alta ko harap pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inain ini kataan matarang. Ada kala mga matali si mga kaibanan. At ini impag napakaparasul sallallahu alaihi wasallam si mga kasahabatan ba't bukod sadya Rasulullah amoy nariaksa na sila bihan kataan doon nagpupunpod labi-labi na Madina na sila na bang-aon kabaakan nila sin adlaw yaon ihatod nila madto para Rasul sallallahu alaihi wasallam kung maahadya sila sin suko nila amoy ni kapaglaki nila iban sin family nila sin adlaw yaon. Kay pagpunso may tulumag na isab sila kabuhay ng dugaing, uno-uno na yung mahasil nila, kuma na isab sila damikyan, sila naming kakunahan nila, imakapinikan to nila para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na in Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang siya haturan siya tukataan, urulon niya isab inamin aun kulang kabus. Sababin siya di aksin Allah subhanahu wa ta'ala mag paruliha umat niya, ang mga kasahabatan niya. In kulang kabus ito pasampayan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So sa kaulawla inhiyatod madtukan niya ring mga ini pag napakayad to bukon nito personal kawaon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biha. Sabing tanda niya naabutin Rasul na wapat naway roon.
Well, na alta kaya tatao niya bihan. Amo rin nasabot biya 7 dirham. Sa sumakawa, piyag sarak kapayad to. Haway pa Rasul miyog to ini manahot niya. Amo yan to. Na inyang matarang in mga yadto sa in pag napakayad to kataan, bukod niya to para Rasul. Sa sumakawa, ang kanaw siya butlong niya, haraak sin ini Allah subhanahu wa ta'ala sa mabin Rasul, biya baita. Ya Muhammad, wa ma alayka illa al-balag. Ya Muhammad, in kayo mo sadya magpasampay. Magpasampay sin pag-aakama. Nasampay na paalta, sabay day sa magpasampay. Ipasampay mo pakulang kabos. Sabi ay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sambil wayron pag-iman sinhambok Muslim kumaun siya habay niya aun siya ingatan niya pang daig niya hihap di wala niya misan piyarahan man to sin kakunahan nila. Ito tayo mahod niya ha pag-aakama. Ini katunya lang sin Abu Bakar As-Siddiq wa an yakuna ibnati tahta Rasulillah. Kakuyagan ko tuod then dito hikatulong niya amoy in nahinang in anak ko na asawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kakuyagan tuod sin ini Abu Bakar As-Siddiq. Ini sabab na in Aisha radhiyallahu ta'ala anha pagwapat kan Khadijah dia moon sin Jibril alaihi salatu wassalam pagibahan niya maun piya kita Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ini asawa mo. Huwag niya pakikita hiya Aisha. Sa sumakawa piya kita kaniya sin Jibril alaihi salatu wassalam sin in hiya Aisha asawa niya. Amod to na ini piyang asawa niya bihan wala pa misan si masangputin Aisha. Sabi ito nakaunain hambuok inamuin asawa niya sumunukan Khadijah sa sumakawa malaas na. Amin asal doon magtatabang-tabang bihan magipat ang mga anak sin Khadijah bihan. Na pag-uwas sin Abu Bakar As-Siddiq si Mambungin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Fakala Umar radiyallahu anhu, sadaqta ya Abu Bakar. Bunal tuod long niya ya Abu Bakar. Imbayta mo yan to, amin to siya but mo to bunal tuod kasaksiyan ko. Bunal tuod yan to. Wahubbi ba ilayya minad dunya salas. Aunday sablong niya kaukan ko, iban kasuban ko, tu parkala diha dunya ini. Al-amru bil ma'ruf. Amoy in mangdaak pahinang marayaw piyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Matarang hasara inya undaakan sin Allah ta'ala. Amod tuwing kasuban ko maghinang marayaw. Wan nahi anil munkar. Iban man lang dahil namin piyag mungkir sin Allah ta'ala. Piyag mungkir sin si umano siya, hinangon si mano siya. Labi-labi na yung ginhawa si mano siya amin naghinang kaniya. Bang hibalik kaniya hinang ito, di siya maba. Magmungkir siya. Iban mayroon mabaya tumayma. Namo yan to. Ini kato niya, lang niya kasuban ko, watsawbul khalak. Masub siya magbadyo sinamin ini tamungon, lang tabukon bako. Amin biya mga malukay-lukay na iuusal biha. Amin sa kaino man jari pa usalon, amuting katakihan si Umar ibn al-Khattab, ipagsulukon ni. Bihad to. At inabo ko namin ini kuwan sa jabihan. Amin aturon mo biya mga manamong bihan aturon mo masultan na namin pangatod mo sin kaibanan magtamo. Nabo kong bihad tin Umar ibn al-Khattab. Naman jari doon hayaon ubos niya man imiyan si Mambungin Uthman ibn Affan radiyallahu an. Sadaqta ya Umar. Bunal lang na ya Umar lang ni ini Uthman ibn Affan kasaksian ko. Inamin siyabot mo katuyad to kasaksian ko. Bunal to dead to. Hihinang mo yan to. Iban kasuban mo yan to. Wahubbi ba ilayya minad dunya salas. Aunday sablong niya kasuban ko to parkala. Iban kababayaan ko to paghinangon. Longsin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu.
isba'ul ji'an. In kasuban ko tudlong niya magpakanso ba mga tao mahapdi. Sabab mamura siya. Batin tanda niya ini Utsman ibn Affan hawaktu amin jimatong inggutum ha Madina dagangan niya dahil nga Syria di matong pa Madina lipaton bihon simpalilito halom sin Madina makauntong siya sampay hangpo kalipatan bihon biha wala niya diyakang mga yadto mga palito lang niya may tamo niya kang simbiya na hanin lago si mauntong mo aun na lang niya nami malago para yung sinamin ini paminyo yan kako nalong niya siya makakausahan lang niya uus ko na ini aun na mami ang panibiyahari kataan barhajat hawak to ini umutimbya wala ko katumtuman bang maunoy taod sin unta nagdasin kwan sinamuin dagangan niya ring ha Syria harap pa Madina amin sabo tuod sin ipag-uod tong si mga tao mag-uusaha sa baboro ni stock lang simbahasa ta narimatong niya to piyagkwan niya katantan piyagsarak ka niya katan nang kanaya matanin pagyanon niya lang niya isba'ul ji'an kasuban ko to damin magpakanso ba mga tao hiyahapdi lang si Utsman ibn Affan hikaruan niya kiswatul uryan hikaruan niya kasuban ko lang niya magpatamong ng mga tao naghubo mana na yung mga tao kulang kabus kulang intamunin kwan atasan niya bihan katan dihilan sin ini Utsman ibn Affan wa tilawatul Quran inhikatu niya magbasa Quran in Utsman ibn Affan bangway na hinang niya kabakan mo siya nagbabasa sa Diyos in Quran di siya magundong kan nasambil nabot siya to na uno nabot siya to ini biuno biha habay niya siud siya nagbabasa sa Quran Utsman ibn Affan amo yan to naman jari Utsman ibn Affan na misarahan si Mublin Ali radhiyallahu anhu sadaqta ya Utsman long ni Ali bunal long nito din baita mo yato Utsman kasaksian ko yato matta ning baita mo yato wa hubbiba ilayya min ad-dunya salas aun day sablong niya kaukan ko iban kasusuban ko tu parkala dahil hindi hadun niya ini al-khidmatu lid-dayf amin maglugto ha mga tao magtabang ha mga tao amoy ini biya mga di matong maun pa lawman niya bang aun biya mga manibaw kaniya na hulmatun niya tuod marayaw amod din hinangsin Ali radhiyallahu anhu was-sawmu fi as-sayf kasuban ko tuod lang niya magpuasa hatimpo amuin ini kuan niyon ini mapasuin suka aun kay banan magpuasa subay mga mahagot isab sumakawain siya bang siya magpuasa subay hatimpo mapaso masubin Ali radhiyallahu anhu inhikato niya wad-darbu bis-sayf kasuban ko lang niya aming magunong, maglakot. Hati niya mag-jihad fi sabilillah. Amo at timbiya mga katagihan sin Ali radhiyallahu anhu. Nahariyad to sila, napupundayin doon, nagsinubdihan na dyan, nag-urol-urol, usin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar as-Siddiq, usin Abu Bakar as-Siddiq, Utsman ibn Affan, usin Utsman ibn Affan, sinubliin Ali radhiyallahu anhu, di matong in Jibril alayhi salatu wassalam maun kanila laun sin Jibril alayhi salatu wassalam arsalani Allahu tabaraka wa ta'ala lamma sami'a maqalatakum wa amaraka an tas'aluni
amma ahabbu in kuntu min ahli dunya. Pagdatong si Jibril alayhi salatu wassalam maun, laong niya, dia akakusin Allah subhanahu wa ta'ala, marika niyo, sabab sindiwog niya, mga himumungan niyo katantan niya, ito nasabot. Dahil harasul, manto na nagurul-urul katan, sampay manto kanali. Salta laong niya, dia akaku, ya Muhammad, asubuhon mo ako lang, hipapaasubo mo ako. Sin Allah subhanahu wa ta'ala, bihan, bang unoy sablong niya, in kasusuban ko, bang in kaaunan ko, taudun niya. Long sin Jibril. At inindakan sin Allah ta'ala, madto kanila, in Rasul dia hipapaasubo in Jibril alayhi salatu wasalam, bang unoy sabing kasuban niya, bang sa upamain siya taudun niya. Bihan. Nalaw sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma tuhibbu in kunta min ahli dunya. Unoy sablang ning kasuban mo bang kauso pa mataw dunya. Law sin Rasul. Wa qala irsyadu ad-dallin. Bang ako lang niya taw dunya, in kabayaan ko hinangon amoy mag-uno ha mga tao ini magpasangput simpikilan si mga tao lang ta nalalawa at walang wala doon kanila in panghati tao nalalawong tao nalalawa bihan dihilan niya pangingat in tao mga ini kulang in pamahambihan at ini sa pantun bihatin kwan niya aming mga tao in makayan kita tao darang bukon tao way makakilakan niya roon. Nabang ako lang nin tao dun niya, bihating kasuban ko lang si Jibril alayhi salatu wassalam. Hikaruan niya lang niya, wa mu'anasatul ghuraba al-qanitin. In kasuban ko lang ni hikarwa, amoy in sumadyahon ko yung mga tao, wayron aso kampung niya. Sa sumakawa, aming mga tao, nagmababuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nanganganal patuhandaran bihan ini katunia wa muawanatu ahli al-iyal al-mu'sirin tabangun kulong niya yung mga tao amin ini bihan family sa sumakawa malam kabuhianan amod tulong si Jibril alayhi salatu wassalam. Uusad to ang pasya imian, kala Jibril, yuhibbu Rabbul Izzati Jalla Jalaluhu min ibadihi salasu khisal. Inka suba ni sablong niya, iban kaugan sin ini Tuhan Rabbul Izzati wal Jalal, turay sab sipat. Biyata niya, badlul istita'ah, wal buka inda nadamah, wasabru indal faqah. Kaisa niya amuin wan kau amuin mamura mapatimurahon kau hakadar kakausan mo patimurahon amuad to in kaukan sin Allah subhanahu wa ta'ala mga ipon niya hikaruan niya amuin hipagtangis niya bang siya magsusunsin hinang na aun hinang niya na kalawungan hipagsusun niya sampay hipagtangis niya. Amin, bukon sa jalong ta, tumuin luha, gumawa sa miltingog. At yung mana simbuka diya ini, gumawain suara. Bihan. At ini hipaghuko-huko niya bihan, inamin uno. Inamoy inahinang niya dusa, nahinang niya kasaan. Amoting kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inhikato niya, wasabro indal faqah. Amin magsabar siya ha ini in siya kulang kabus halom kamiskin hipagsabar niya hadya na inya to katantan long niya inya on katan bang niya mahinang na hambok siya ring ha mga mapi ring ha mga piun sin Allah subhanahu wa ta'ala makabutang hakasan nangan
laung ta amuin makalawi ring ha ini manusia kay bananbihan. Sababin mga yaon kataan panghindo. Dahil nga amin ka uukan sin Rasul, kasusuban sin Rasul, panghindo kato tanim kataan. Damikyan indeng ka nabubakara siddi, bihad tura, in kuyag, sin kita subay. Haamoy in bang kita makakita, yung mga ini tao nag-iibadat bihad. Ha? Na, amoy in, kumuyag day sab kita sin hinang nila. Bihad to. Bangaon tao maghinang marayaw, damit yan makuyag day sab kita sin bihad to. Bangaon hikahinang tabi sin nahinang nila, iminang kita. Simingod kita kanila. Sa babinyaon kataan, sa lagbo-lagbo amal, makawa taring kanila. Sabi, kanda Usman ibn Affan, hambo kini, dahil nga mga ini, timanda lang, tasambilin sila wala na rin halam sing gumini, masi buhi impanumtum si Mano siya kanila. Bihan. Naamoy yan tulang tain, pangadyan ta, waktu ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala, biya luparagbos na kaliw na ini waktu na to, niabot na ini waktu isya, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan, kabalikan na to ha, tukaing waktu, in waktu tanu ini, na mamaid kita, alapal, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.